Hughes, allan i Joyce ar y chwith. Y bas i lwybr, Toby Jones yn syth, a Jones yn ei ffasio hyn ôl i Joyce! Arbediad da gan Ashley Morris. Cyfle cynta'r gêm i Llandudno, arbediad da gan Morris. Dix. Toby Jones unwaith eto chwilio am opsiynau. Mark Williams. O, drwy goesa Stewart Jones, cyfle i Williams dros y bar, o mi nath o bob dim yn iawn. So Stewart Jones ddim yn gwybod lle oedd o. Mike Williams. Joyce. Toby Jones di bod yn amlwg yn y gêm, Disney yn ei daclo fo ac yn trio i lorio fo, ond yn methu ar bas yn ôl i Joyce, yn croesi tuag at West Baines, cyfle i Baines, arbediad gan Morris ac oddi ar y linell gan Stewart Jones. Wel, West Baines ar ei ymddangosiad cynta i'w glwb newydd bron a rhoid nhw ar y blaen. Danny Shaw. O, mae hwnna'n bas dros ben yr amddiffyn i Mark Evans. Digon amser gan Evans. Yn taro Horwood. Cyfle eto i groesi. Ashley Morris yn ansicr ac mae Mark Williams yn ei gosbi fo. 1 munud ar 20 wedi mynd yma'r barc maes di. Ac mae Llandudno'n haeddiannol ar y blaen. Ashley Morris ar fai. Mark Williams yn rhwydo. Toby Jones unwaith eto. Di bod yn rhedag y gêm yng nghanol y cae. Joyce. O, dydy Disney yn clirio. Mae'n disgyn i Baines unwaith eto. Ar y foli o dymethu'r targed yn llwyr. Mark Williams. Baines. O, chwarae'r bel yn ôl yn hyfryd i Williams a draws wyneb y gol. Mae Evans yn disgyn. O, maen nhw'n sgrechan am gic o'r smotyn. Jones ddoth i fewn o'r cefn. O, mae'n illiodd o'r bel, ddim dwywaith am hynny. Horwood i gymryd y gec rydd. Cael ei chlirio gan Llandudno. Evans. Yr cyffyriad yn disgyn i Lewis Short yn unig. Horwood, cyfle i groesi. Dave Roberts yn ei dyrnu hyn glir. Ac oddi ar y linell gan Danny Shaw. Cornel i'r Bala. Davies ar ôl beniad! Ac mae John Disney wedi sgorio yn ei gêm gyntaf i'r Bala. Chwarter awr yn unig i fynd. Ac ydy Disney wedi sicrhau pwynt pwysig i dîm Colin Caton. Iwan, hapus o'r pwynt neu siomedi bod chi ddim wedi cael y tri? Chydig bach o'r ddau, dwi'n meddwl. Gêm o ddwy hanner fel petai, ond hwnna di'r hanner cyntaf perfformiad gorau dwi wedi gael ers dwi wedi bod yn y clwb, ac mae jyst bechod bod ni'n wedi rhoi nhw i'w glau yn yr hanner cyntaf. Yr chances ar un i greu ac y ffordd ar un i ddechrau'r gêm, o'n i'n hapus ofnadwy mynd i fewn i'r hanner amser. Ond o'n i'n gwybod bod Colin yn mynd i gael go a bod nhw'n mynd i ddod allan yn cwffio, a dyna beth ddigwyddodd. Maybe pleased with the point at the end of the game, but we didn't start the game well. We didn't do well in the first half, but maybe give a little bit of credit to Llandudno in the way they played. They bossed the first half and I thought we totally dominated the second half, but as the game went on I thought we were going to get the winner. As you said, you looked a different team in the second half. What did you say to the players at the break? Just that it wasn't good enough. You know, our approach and everything, we looked lethargic, we looked tired, maybe from the Christmas period where we had 4 games over the Christmas period. So maybe that took its toll on us today, but they responded really well at half-time. Mark, mi hwnna'n bwynt bwysig i Llandudno heddiw? Oedd, mae'n mynd â ni rwan i'r gêm ola wrth nesaf yn erbyn Kevin Droid, lle os da ni'n curo, da ni yn 6 ucha. So, mae'n pwynt bwysig i ni. Ond dwi'n meddwl, efo perfformiad hanner cyntaf, sy'n ni wedi gallu cael y 3 pwynt, ond na ni'n cymryd y pwynt ar diwedd dydd.